Bo mi ide 2 piva. 2 piva či. Ty nebudeš nikdy huliť? Nie. Nikdy? Povedz nikdy. Nikdy. Nikdy? On ťa kameruje. Nech má dôkaz, že nebudeš nikdy huliť. Ona povedala, že nikdy nebude huliť. Pivo na to. Na zdravie. A dneska si ešte zahulíme, že? Zahulíme. Zahulíme, uvidíme. Óóóó. Konec. Bar obed. Kto prišiel? Prievan. Áno. Ó, začína to dobre. Vypni. Pokračuj. Nie. Nie, to sobie